Twende wikase wodi ya Ichuni yera sebunge nyaribari masaba kaunti ya Kisii ase Nyagitari ya Lionsoti aya ekero omwe mukoro agenda wikase nsemeyo na korusie birogo ase nsemeyo nande ekerira omwe wikiribusyoja koenda na ko rogore birogo na kwirase nsemeyo muri kitumirwe mamanyi na igetase nsemeyo na ko tware ne robotiro kubwatia naki obokorere baganda kwenda kiwase Nyagitari eyo ya Lionsoti. Omo MCA we wadi ya Ichuni ebunge ya Nyaribari masaba imeye kaunti ya Kisii Wycliffe Siocha nigo ainanire ebirogo bunenchere ya moyo bokoreri uchiase dispensary ya Lionsoti imeyo mochi okeroka narete birogo barusti birogo bibere lakini narete birogo bitano bibira konye kwenda kinga services ngwanda rechere kwenda nguchiasa abantu baitu nigo Siocha asabire abananchi kubwatuka amangana asiasa na kubeka ebirengereri byabo ase amagenderero iliokinya ebirengo bya uchumi imense ya Kenya nigo ayakwana yaiga chinga kiatwara etarogoika ase dispensary ya Lionsoti iliokwana na ebirogo ayaniga go chamayaga yo mwana siasa yo mokuimukia egetambukero gyo kubogolia ebirogo korwa ase dispensary yo ase kelia bunanero obigolete go chiase Nyagitari yo ase kolende omo MCA agikeria egekorekyo eturase Nyagitari ya Lionsoti litukoria chumatane gentongere ya korekane to rogetare ngikia nakyo kiagara litukoria rero na chichakurigere nga ngendo kiarenge na nene kia korekane ebirogombere bya ruete kurwase obisyo mu MCA bigacha ya Nyagitari sinjo konya abakora libukira nebuye lakini ikanyarekana ngari tukoria chumatana nande yo kabero mu ward manager mukoro agachaka rusibiruge bigaiga abatanga na ubago tabono nga abakora na birugo birusyo so rende na itumanya tanga ngene yose ya kirase serikali na ngene yose kutoka sio bisi serikali ibine bintu bya serikali usini bintu bya abantu kusimundo ndwesia aranyare gutumeka so rende tuachiri tukoria rero kene biruge bimbya ruseti wororo I was in the company of the area assistant county commissioner, the chiefs in Tuarengana Barabo. So rende tualigere tuenekiri, so the law will follow its course. So again, the kiabete kebesana, rakinara go sabanga tiganto wana baba toero. Kirito koranga kirichi korigo tokonya koranga kurumonto ngora justice yerengi. Porendo on behalf na ara sabire okwa berbuno murayo chorre, na nden korande nga gentoginga bone kinge korekana linde. Ase chinga kecho nigo asabire abamenyi bonsi kurwa chinseme cho wesokia asobonge chitariki kianda cho mutenyoyo ase omorobelyo bogo sanga ebirengereri byabo elyogo chiako nyorwa anagokonyeka kemagenderero litukirigereri kire nargo saba abantu bana baichuni bonsi pi bagendorro bilibatageta bakolerwa nyane para nyane chindoje nyane virasi onye ne Nyagitari onye ne stima kendo kende yonskeria andu bana mutagete serikali ya ye county bakorera genda motebe eringana injina lirangu suwere uno mu MC no kubwati bintu biri mutagete mokolerwe ekorega simwanja rete yamo ya no kuba represent the county so na inche ngusuweri gasi ya soko na sebikare birabe na biri mutagete mo gokorera mu bibe kororo erirenje nja koranga kitura abwatire no mugavana itukoranga ebintu byonspingo ikarana bire ginko reporteria egeta sen Candizi TV letaliane Mildred Momanyi.